Silo ngolu Gogamukh gídung, píyé bajjokom písaran dubong. Silo agom migang Taburam Taitké sinané longé, sé longé sém Abutani lottalo ngoluk atí atí songothoné TMPK, MMK, TMMK, Mising Agom Kébang, Dírbí Kébang, appíngé dumsula, kébangko balíkdung. Mitom kébang odo iyé nitomé lenyé. Édé ager taru dopé ngolu gídung. Gípíng iyé bo supak, píngadan dubong. Silo nolum gíboyé, agom migang Taburam Taitké akoné posum longé. Sé réngam, agom migang Taburam Taitké ago. Sé supak métom tomka ménsunam ager tarungé solil dung. Supak stage talo dodung Nokul Medok. Bík métomko kai réngama ngolusin tatpolai. Sé silok mépo médír longé so agom migam mépala ngo métomko ayir sutung. Sém ngo métom dok aminé agom arík. Rongam pasama silo Mising agom arík sé. Hokko kapikang silo rotké kelung kénéi sing dungko amongém mopunggen. Gejik gero doko agom arík iboné migado okolan. Habu pígela dakku dakku sol títak títak do agom arík lo. Agom gombir mirem boné migado okolan. Agom arík lo, yumsi yumrang mopula, agom amlipit boné migado okolan. Agom dírbí légangé, gombir kumsung kum boné migado okolan. Aro rupéna silo ngoluk kéralokké moté rupé gípakka. Supak séko agom gomlabé mirem boikun. Séko agom lé sigém siglen boikun. Séko agom arík so abu gisapé mangga suyekun. Nok amangkum silo ngolu nok mola guna agom kumsudok agom amlin pitjer rupai. Nok sikbonam dé sigém sikkap rupai. Démamro sé ngoluk ajo no kunsomo pusokké. Opan panla kamo jijila yokpagi. Saipai.